Hnub no ua cov xuj cw qaub noj na. Hnub no phau cov niag tav npua yuav tim tab laj no, cov me nyuam tav npua ntawd ces ob phau cw nrog rau cov taub hau cw no kuv muab nws tshem muab separate rau qhov muaj kib kom cov taub hau no na yom. Yog koj muab nws kib koj muab nws npo tawm na ces cov paj hlwb hauv cov cw no los rau cov kua thiaj qab na. Ho ntsuag no ces kuv siv cov ntsuag uas lawv muab hlais hlais ib tug ib tug no, cov no ces yog thaj tsam li ib half pound rau qhov ua tsawg tsawg xwb ces yuav ntawd. Ces tej yam ntxiv ces yog qij na, qhov no yog ib lub qij loj xwb, yog ib lub garlic no, ces cov sauce los yog cov paste es kuv coj los ua na yom, ces yog cov no, cov lawv xaus tias sour curry paste no. Cov no ces cov no peb yuav ua cw qaub noj ces siv cov no nws thiaj ib nyuag qab zog. Ces nceb ces yuav ob poom na, qe ces ob poom thiab cov me nyuam qe noog no. Ces no ces yog kib na, muab cov niag ntawd kib ua ntej yog ib tablespoon and a half na, coj los kib cov es paste liab liab na, cov curry paste no. No ces kuv muab cov roj thiab cov qij thiab cov paste no kib ua ke na. Koj muab kib ua ke kom nws daj daj, txhob tso qhov cub loj loj, tso qhov cub me me xwb, koj tso loj loj ces ib pliag ces nws kub hnyiab thiab na. Cov qij thiab cov niag paste no na, tso qhov cub medium xwb. Kib kom nws daj daj tso, kom cov paste no nws muab ntsim daj tso. Koj kib no ces tos cov no daj daj ces cov no daj daj thiab cov qij no daj daj thiab na. Yog koj nyiam kib nyiam los yeej tau, rau qhov yog koj muab nyiam kib nyiam no ces ib pliag ces tsam cov qij ho kub hnyiab thiab. Ces kuv muab nws kib ua ke tab sis nyiam kib nyiam tau ib sab xwb. Ces kib ob cov no na yom, cov no los daj daj liab liab rau thiab, ces cov qij ho daj daj thiab no ces koj mam li muab nws do ua ke. Thaum uas cov qij thiab cov kua pob no daj daj na yom, ces koj do, muab cov taub hau cw no coj los kib rau na. Kib kom nws cov sauce no los yog cov paj hlwb ntawm cov taub hau cw no na, nws ho los rau hauv cov kua no thiaj qab na. Ces ib pliag kib kib ib pliag kom cov paj hlwb no nws los me ntsis rau hauv na yom. Ces peb mam muab nws npo tawm na. Sab tes, ua ib sab tes thaij, tsis zoo do li. Ces no ces kuv tso cov nqaij rau, ok, cov nqaij npuas rau muab kib kib nrog cov kua daj no, thiab kuv tso ib tablespoon rau half tablespoon tsev, ces tso ib tablespoon cov niag chicken soup base rau. Yog koj ho nyiam kom ib nyuag qab muaj ceem no ces tso ntsev kom ib nyuag ntau zog tab sis tso no nws yeej qab thiab. Yog ib pliag koj nyiam kom ib nyuag qab daws zog no los mam tso ntxiv. Ces no ces kib na, muab kib kom cov nqaij npuas no los yog cov pob txha no nws siav tso na. Kib kib kom cov nqaij npuas no siav ces tso ib qho dej me me tso, tso ob peb daim nplooj txiv lws thiab thiaj li tsis qab. Koj nyiam qhaij no los yeej tso tau thiab tab sis kuv tsis tso qhaij rau qhov noj ntawm tab laj tsis muaj. Ces muab cov ntsuag coj tso rau hauv na, tso cov ntsuag uas ntawd tso rau hauv, tso tib me pliag no, tso tib me pliag cov no kuv twb npo cov niag cw taub hau tag, tos tib pliag no, kom cov ntsuag no ib nyuag ho siav thiab nws npau tib nyuag pliag li ob peb nas this no ces tso ib qho dej ntxiv rau. Npau na, npau thaj tsam 2 nas this os, ces yuav muab cov mushroom los yog cov nceb tso rau. Ces yuav tso cov nceb na. Tso cov nceb no na, ces cia muab nws ncu tib nyuag pliag li 5 nas this tej no npau npau li no rau ces kom cov nceb nws ho siav vog na. Nws yog tias koj, cov nceb no mas lawv yeej muab, cov no yog los lub kaum poom los xwb ces lawv yeej muab hau ib nyuag tom lawm thiab. Nws tsuas hau kom nws ho txhob tsw tsw, muab nws nceb tsw xwb rau qhov twb muab nws tsaug thiab ces tawm nws yeej tsis tshua tsw. muab nws khwb, khwb no rau kom ib nyuag pliag no kom nws ho npau npau me ntsis rau kom cov ceb no ib nyuag siav los txog. Yog koj nyiam kom ua kua zog los tso qhov dej rau, yog tsis nyiam no los yuav no xwb los yeej tau. Cov no npau npau na, twb tau li 15 nas this na, cov nqaij yeej siav thiab cov nceb no los yeej siav na. Ces tso cw, tso qe rau ces kom nws npau npau na, ces tau kom cov cw cov qe no sov ho cov cw no siav xwb ces yuav li ntawd ces twb tos cov cw no npau kiag ces kom cov qe no siav xwb ces noj xwb na. Ces tso me ntsis dos rau kom ntxim qab. Koj tso dos no na, koj tso dos no ces nws kuj add ib qho flavor rau thiab os. Yuav pom lub kua no ces tos npau nto kiag xwb na. No ces npau nto kiag xwb ces noj xwb. Ib qho uas yog tias koj ho tsis nyiam qab ntsev heev na yom, ces koj tso ib nyuag teaspoon no nab tas rau na. Tso ib me nyuam hauv diav nab tas rau ces ua rau nws tsis qab ntsev, nws kuj muaj ib nyuag tso qab zib tswm tsawv qab rog thiab. No ces yeej tsis tso kua maj phaub li na. Yeej tsuas yuav li no xwb. Tib me pliag no kom cov no npau nto xwb ces rau noj xwb. Noj xwb na. Kuv lub tais no loj zog lawm. Rau no noj, noj qab kawg li na. Yog tias koj nyiam qaub zog no ces koj nyem ib nplais maj naus li ib half maj naus rau na. Yog koj ua ntau yam kuv ua na, yog koj tsis nyiam qaub qaub no ces yuav cov no, cov niag paste es cov chili paste no rau hauv xwb ces yeej qab os. Qab kawg li. Noj mov ntxuag los tau, koj muab ntse qhov poob los tau, tab sis noj mov ntxuag qab dua na. Ces noj mov ntxuag xwb. Ok, bye.